No čo? No čo? Marko. Marko. No. Buchtička malička, ty buchtička, no si ty buchtička, áno, si ty buchtička, áno. Ty malá buchtička, ty buchtička malička, kukuč, no kuk. Ahoj. Marko. Marko. Môj maličký, Marko. No kukuč, no čo? Ty sa takto škeríš, takto dlho. Áno. Kukuč. No ty maličký, ty maličký buchtiček malý, ty buchtiček malý. No, no. Buchtička moja malička, buchtička. Si ty buchtička moja? Áno, áno, si ty buchtička. To sa ti páči, keď ti hovorím buchtička, že? Ty buchtička malička. Čo? No, no, povedz. No, povedz, si ty buchtička. Si, áno, áno, otváraš pusinku, že áno, áno, si ty buchtička. Hľada, že si moja buchtička, no, no. No povedz. No, povedz. Čo? No, povedz. Čo? Čo by si povedal?